fa ke bua dipuo tsa batho le tsa baengele mme fa ke sena lorato ke bo ke etsa kgotho e gogomang kgotsa dimata tsa tshipi tse di opangwang fela. Fa ke na le nao ya go ranola ke bile ke itse masaitsweng otlhe le kitso yotlhe. Fa ke na le tumelo yotlhe e lekanyang go hudusa dithaba mme fa ke sena lorato ke be ke se sepe fela. Fa ke ntsha dilo tsotlhe tsa me ke ota bahumanegi ka tsone. Fa ke ntsha mmele wa me go fisiwa mme fa ke sena lorato ga go nthuse sepe. Lorato lo itshoka ka pelotelele lo pelonomi. Lorato ga lo pelo tsheta. Lorato ga lo ke lo ikgantsha. Ga lo mabela. Ga lo ke le dira ka fa go sa tshwanelang. Ga lo ke lo ipatela fela. Ga lo ke lo gakatsega. Ga lo ke lo akanya bosula. Ga lo itumelele tshiamololo mme lo itumelela boammaaruri. Lo itshokela dilo tsotlhe. Lo dumela dilo tsotlhe. Lo solofela dilo tsotlhe. Lo iphapanya le dilo tsotlhe. Lorato ga lo ke lo tlhaela gope. Le fa go na le diporofiso di tla khutisiwa. Le fa go le dipuo di tla fela. Le fa go le kitso e tla khutisiwa. Gonne re itse ka bontlhabongwe re porofesa ka bontlhabongwe. Mme tla re se se itekanetseng se tsile se se emeng ka bontlhabongwe se tla khutisiwa. Erile ke le ngwanyana ka bua jaaka ngwanyana. Ka ikutlwa jaaka ngwanyana. Ka akanya jaaka ngwanyana. Mme jaanong ka ke le monna ke latlhile dilo tsa bonyana. Gonne gompieno re bona mo seiponeng go le lefitshwana. Mme e tla re mo lebakeng lo re tla bona go le banye difatlhego. Gompieno ke itse ka bontlhabongwe mme e tla re le mo lebakeng lo ke tla itse fela jaaka le nna ke itsile. Jaana go sala tumelo le tsholofelo le lorato borarong jo. Mme se segolo mo borarong jo ke lorato. Amen.